bai tok ples, olsem mi kastom long Siubal. Na mi bai tok ples na wokim maru long bishop, a? Em tasol. Oke, mi bai tok ples nau. Nitikite mitahuwamukana Office of Ngommarupe. Guterenyumani. Ui. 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 Han kamap long yu bai yu karim i go, nogat. Seremoni pinis bai yu givim ol. Paitim han long ol brata bilong yumi. So, pater na bishop, yu kam daun. Bai proses i go antap. Haus holi bilong Holi Spirit bilong yu. Ol dispela manmeri i stap hia tude, na olgeta manmeri bai i kam long taim bihain, bilong mekim lotu bilong ol sakramen bilong yu insait long dispela haus lotu. Ol i ken bung long las de, long taun holi bilong bel isi pasin bilong God i go long olgeta manmeri. God bilong marimari, yu mekim olgeta samting i kamap ples klia, na yu mipela i go bek long Krais, Het bilong mipela. Long bikpela marimari bilong yu, yu redim gutpela samting long mipela. Olsem na taim mipela i ol Mipela i bin mekim makruse, we taim mipela i kirapim dispela lotu bilong blesim nupela haus lotu bilong dediketim long Santu Pita Chanel. Em dispela wara mi bin tromoi long haus lotu, em tu i wasim mipela, kain olsem wara bilong baptais. Selebretim samting mipela i bin statim asde o bipo asde long paisim olsem 60 yia. hapi long paris bilong yumi. Sisia, yupela i ken tok em i no longpela taim, em tru em i no longpela taim. Long sampela ples we bilip bilong Jisas na tok bilong God i stap longpela taim, em olsem 1000 yia o 1500 yia, em ol i Em i statim skul. Em i katekis tu, tasol em i tisa tu. Bihain, ol dispela lokal katekis luku, from hia long Kumuki. Ol bikeke, ol individuals, long insait haus bilong ol tu, mi laik givim bikpela tok tenkyu. Bikpela. Bikos yu wantaim open heart na willing heart, na dispela haus i kamap. So, olsem Francis Muramura i tok, mi bai no inap kauntim, bikos bai mi lukim nait bilong yu. So, overall, mi laik givim bikpela tok amamas. On top of that, em i wanpela church out of planti churches, so Catholic Church insait long Siwai, insait long South Bougainville, insait long Bougainville, we yumi ken bung na lotuim God bilong yumi. Dispela church em i kamap long hatwok bilong planti man, olsem Francis Urahura na Joseph Murokori ol tok. Planti man mipela ken kolim ol long dispela taim. But mi laik tenkim ol lain long Polnoitu, lain long Katuku, lain long Haisi long Purua, long olgeta hap long famili bilong Catholic Church, husat i bung long opim dispela church na witnesim opening, taim bishop bilong yumi opim dispela church. Mi no gat planti toktok, mi laik Tru.